Choyamba ndithokoze amfumu ndi akuluakulu nonse amene muli apa. Aliyense wa inu amene mwafika pano, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera pano. Uku mwasonyeza chikondi pobwera pano. Nkhani imene ilipo yoti tilankhulane ndi imodzi. Munthu aliyense, aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Kaya iwe ndi wosauka, kaya ndi wolemera, kaya uli pa ntchito, kaya suli pa ntchito, uli ndi galimoto, ulibe, ndi wokwatira, sunakwatire, mamuna, mkazi, aliyense payekha payekha ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake chingakhale chitsiru chikamwalira, anthu anzeru amapita kumaliro ake. Aliyense ndiyofunika pamaso pa Mulungu. Kona pa dziko lapansi pano, choyambirira chimene tizichiganizira ndi chonena kuti zochita zanga, zochita zathu zikukhala daliso kwa munthu wina kapena ayi. Tikamati boma, bomatu sikuopseza anthu. Boma sikuopseza anthu. Boma ndikuyang'anira anthu. Bomanso limayendetsedwa ndi anthu. Zinthu zikalakwika ndikunena kuti pepani, timaona ngati kuti zinthu ziyenda chonchi koma zalakwika, zayenda chonchi, pepani. Umenewu ndi umunthu. Koma kumachita makani zinthu zikusokonekera, umenewu si umunthu, chifukwa amalakwisa ndi munthu, amapepesa ndi munthu. Wosalakwa wangwiro ndiye Mulungu yekha wakumwamba. Ndikunena izi kunena kuti ine monga vice president wa dziko komanso Minister of State for Public Service Delivery, ndithu ndili mboma momo, zochitika zimomwemo. Tsopano zinthu ngati zikusokonekera, ine nkunena kuti apa pakusokonekera, ndikufuna kuti pakonzedwe. Tsopano ndikati pakusokonekera, ukulankhula bwanji? Ine ndine mwana? Inu apapa muziwe kunena kuti aliyense, ineyo ndimanena nthawi zonse, ndibwerezanso pano, ndizapita ndekha m'manda, ndizaweruzidwa ndekha chifukwa zimene ndachita ndili pa dziko lapansi. Okay, ndiyeno tikamanena kuti shuga akudula, shuga yawadula, fandanena ine tinangonena kuti olongoni nkhumba ya matewe izidusa, iwe ndikuti nkhumba ya matewe iyo wayipasa matewe ndiwe. Ine ndingonena kuti ndili mboma momwemo, koma zinthu sizikuyenda bwino. Koma pamene tikuti boma sizikuyenda bwino, boma si chipanitu. Boma si chipani. Boma ndi chipani ndi zosiyana. Galimoto iyiyi ndi ya chipani, magalimoto awo ndi ya boma. Galimoto iyi nditakupanga nawo china chilichonse chimene ndikufuna, ndi yanga, koma magalimoto awowo pali ndi malamulo ache. Pali kusiyana pakati pa chipani ndi chani kodi? Ndiye kusakaniza pakati pa boma ndi chipani ndi zimene zimapangisa dziko lino kulowa pansi. Mmapeza anthu a chipani amaona ngati iwo ndi boma. Iyayi, boma ndi china, chipani ndi china. Nonse amene muli apa, aliyense ali ndi kwawo. Pakhomo panupo ndiye moyo wanu. Pakhomo panupo ndiye chani kodi? Moyo wanu. Ngati kulibe ndiwo pano, sitingaziwe opanda ndiwo. Opanda ndiwo tikamuziwira kuti kunyumba kwanu. Ngati pali opanda bulangeti, bulangeti pano sitikaziwe, tikaziwira kuti kunyumba kwanu. Ngati sunagone usiku onsewu pano sitiziwa, koma kupita kunyumbako tikapeza kuti ungongwindima maza kungwindima, angongwindima, sanagone. Chisanzo, ine ndimayenda m'misika nkumagula bonongwe, nakholowa, ndikumagula chinangwa. Ndiye ena amaona ngati ndili chitsiru, ah, akuyenda misika, wa drama, mwakuti mwakuti. Nkhani ndionena kuti munthu munimvese, amene amatenga masamba ndikupita kusika kukagulisa, timangomuona atafika kusika kuja akugulisa masamba. Ine amene ndakulira kumuzi ndimadziwa chimene chimachitika. Amasuka mamawa, kusiya tulo, ndikukachosa masamba aja, wasuka, ndikuwanyamula, ndikuyenda ulendo wautali, ndikukafika paja akagulisa zonse, masamba onse. Akati wapeza mwina 3000, 3000 imene ijayo, 3000 imene ija kuti akagulire zofuna zache zimakwana? Ndiye ine ndikuti tiyeni tiyesese timuthandize munthu uyuyu poona kuti ndi munthu. Ambiri amene akupanga matama ndikumati asiya ukulankhula zimene zozo, ukutiputa ifeyo, saziwa chifukwa chakenaki. Iwo mwina anabadwa kolemera, amangotuma anthu, pita mkandigulire ma vegetable. Chimaona iwo ndi masamba ali m'mbale ndikumadya, nkhope ya amene amagulisayo sayiziwa. Nkhope ya amene akugulisayo sayiziwa. Mbatata, I want potato, I want potato, I want potato. Anyamuka wantchito akagula potato, amene amagulisa potatoyo, mbatatayo akumuziwa? Samuziwa. Chiwona iye ndi potato. Ndiye akamakweza mitengo kapena akamalira, olirayo nkhope yake sayiziwa, chiziwa iye ndi mbatata. Walimayo nkhope yake, wakalima kuti, mavuto anji, sanani kodi saziwa. Ine ndakulira kumuzi, ndakulira kumuzi. Usiku timasewera usiku, timanga changa tokoma tokoma. Kupanga zobisalirana na mbuyo mbuyo, wapita umu pingapaka odukachira hevi. Ndakulira kumuzi. Inu nonse muli apa, ine ndine m'bale wanu, ine ndine wanu, chifukwa kumene muliko ndachokera kuti komweko. Ndiye lero ndikamanena kuti zinthu sizili bwino, zinthu zikudula, ndikuyerekeza moyo umene ndili ineyo. Ndikanakhala kuti sindinachokere ndinachokerako, mwina sibwezi ndikusamala, chifukwa moyo uli ndine pakali pano ndi vice president. Chiseko cha galimoto kuti ndipite ndikachisekule, amandiresa kundisegulira awawa asilikali kundisegulira. Tsopano ine galero ndazolowera, tikati pakali pano ndiye zandiyendera. Ndali ndi chingerengere, ndikandodo kanga kandituma chingerengere kwerrrr, ulendo ukagula soda ndikubwerera. Lero oyendesa chingerengere ukagula soda akusegulidwa galimoto, vice president. Ndiye ndimazifunsa kuti Mulungu analoleranji kuti mwana wa anthu osaziwa kulemba, mwana oyendesa chingerengere, mwana opanda zina, wamukweza ndikufika kukhala vice president? Akufuna kuti tizingotafuna, akufuna tizingotafuna. Ndiye ndikamanena kuti izi zikulakwika, iyo kumati kulankhula bwanji? Ndikulankhula chifukwa chonena kuti ndikuchokera kosauka, ndikuziwako. Inu ndikulemera kwanuko, khalani phee. Nkhani pakali pano, Kupita kuti ukagule sopo, anthu ena akumabwerera dzulo akagula sopo mtengo, mawa akupita bwana Akapeza akwera, mtengo bwana, wina. awakwera shuga. Ndimanena kuti kale nthawi ya Kamuzu makampani anali ochepa, imodzi kapena makampani awiri, koma shuga anali otchipa okwana dziko lonse. Lero tili makampani angati? Atatu. Shuga akusowa, shuga akudula. Ndiye ukatero sikuti ukulakwa. Nthawi yanga ndikugwira mchipatala, pakabwera patient, choyambirira chimene uyenera kuchita ngati dokotala, usayerekeze kuphonya zimene a patient akukuuza. Ukangoyerekeza kuphonya, uphonyana ndi mawu amene akanakuthandiza iweyo kuzuwa matenda. Ndiye ukangophonya kuzuwa matendawo, umpasa mankhwala olakwika. Ine kona ndimayenda m'midzi kucheza ndi anthu, ndimve akuti chani. Kodi kale langa lija losauka lija ndi kale lero losauka la lero zikufanana? La lero ndilopweteka kuposa kale. Kale ifeyo tikusosauka timayenda, umamva pena pake, "Boy, khota umwe thobwa." Umakhota kumwa thobwa, ukupasa mbatata iyo mangu ulendo. Koma lero anganoti khota umwe thobwa? Thobwa lililonse lero, thobwa lililonse lokulisa, timakula kale nthochi zitatu watambala, koma ndi masiku akale. Ndiye ndikunena kuti, pamene ndikunena kuti abale anzanga, mbomamu zinthu sizikuyenda bwino, tiyeni tikonze, sindinatchule dzina la munthu, sindinatchule kuti ndi chipani. Tsopano wina wache akamasusuka ndikumanda zambiri mati, "Ei, abale, wachokera kwani iyeyi? Sikugwirizana nkhani zakezi." Komanso asayiwale, ine ndine vice president, ndili ndi udindo kuti Malawi muno, Nsanje to Karonga, anthu adye bwino, anthu asangalale molingana ndi mmene Mulungu atipasira. Tsopano ngati ndili vice president, ndiye wina nduna izindiuza kuti ukulankhula bwanji iweyo? Ndiye ndimanena kuti iyayi, ine moyo wokangana sindimafuna, ine moyo wokangana sindimafuna. Ndinene chimodzi, dziko lonse la Malawi limve: ine zimene ndimadandaula, ndikudandaula zinthu zimene zikukhuza Amalawi. Mmene ine ndikuzunzikira sindimadandaula, ndimanena kuti palibe kanthu, ndizafa kamodzi. Chimodzi chimene nditangoti ndapereka mapepala, ndiyamba kunena kuti, ndipo izi zimene ndikunena inezi sindikudziwa kuti anthu akupenga nazo bwanji, chifukwa a President Achakwera amene ananena kuti sindikusangalala, mboma muli anthu ena ake akundipingapinga, akusokoneza ntchito zanga. Munamva akulankhula kuti mboma muli anthu amene akati ntchito gwirani iyiyi, anthu amayisokoneza. Analankhula okha, akhala kulankhula okha. Inenso ndanena mawu omwewo kuti mbomamu muli anthu akusokoneza, mbomamu muli anthu akuba. Kungonena choncho, ukulankhula bwanji? Tsopano ukatenga mwala usiku, nthawi zina ife timasamalika tili ana, ungotenga mwala usiku, wapita panja, ungoutenga, wamugenda chani? Tsono amene walirayo wamutani kodi? Wamugenda. Ine ndingoponya mawu, ndiye muka kei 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 kei. Ine ndatchula dzina la munthu? Ine ndangoponya mumdima kuona kuti uku kukangati kuti zina zache ukuku, ndingoponya, ungoponya mdima kei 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 kei. Ineyo ntchito yanga sikunjoya magalimoto awa, izizi izi siku lina ndizazisiya izi. Zonsezi izi tizazisiya. Kunali anthu kale anakwera izizi, anazisiya. Komanso ndifuna ndinene pano, sindimakonda kukamba za ine mwini, asamandinene kuti, "Ah, ali ndi chani, ali ndi chani." Ine tinali bwana wa mabwana ku ADRA, ndimakwera ndege ngati kabaza. Mmene ndimachoka ku ADRA kukayamba ndale, sindimapitira kulemera ayi. Ine ndimagwira ntchito ku ADRA. Ndakhala ndikuchita kugwira ntchito ndi azungu, ndalangiza mayiko 140, ndipo 2005 ndine munthu woyamba osakhala president, 2005 kuyitanidwa ndi Denmark kuti iwe kalankhule mu European Union Parliament. Ndi mapresident angati mu Africa anakalankhula ku European Parliament? Inetu ndinakalankhulako. Koma amati ukalemera usamapite panja kumakuwa, chifukwa siwo zonani olemera. Ndiye za ine ndimangoti ndinali wosauka, Ambuye Mulungu mwandipasa izi, zikomo, ndikhale dalitso kwa azinzanga. Ndiye ndikunena kuti osafulumira kulankhula zambiri, tiyeni tingokonza zonani kodi zolakwikazo. Ndipo ine ndikanena kuti pali akuba, pali akuba, nkhani yake osandibwezera kuti iye kulankhula bwanji. Umakafunsatu wokubayo ndi ndani, osandifunsa bwanji. Pali pamene andifunsa kuti wokubayo ndi utiyo, iyo ndio okuba okuba, atazongoti ukulankhula bwanji, ukulankhula bwanji, kuti usandifunsa kuti wokubayo ndiye utiyo. Malawi muno anthu ena amanyamuka kwawo kupita kumene saziwa iwo, ndikubwerera kutaya nthawi, alibe chochita. Anyamata angokhala osalembedwa ntchito. This is dangerous. Ndilangani izizi ndizoopsa, izi izizi ndizoopsa. Kampani kuchita ameneyo. Can you please take care of that person? Nkhani ndionera kuti tikuziwa kuti mukudana nazo, koma katichete tiyapase ulemu ndi akuluakulu nawo eti. Chingakane munthu atalapisa zinthu, tiyapase ulemu etwe. Nkhani ndionera kuti pano pa Malawi dzikoli ndi labwino, dzikoli ndi lathu, tisachite zinthu zowononga. Ndikumana iti, tisachite zinthu zowononga. Kuchipatala, azimayi akapita kuchipatala amafuna akapasidwe chithandizo, ana apite ku sukulu. Fetereza, tikati fetereza sikuti chimanga panzere, fetereza panzere, chilichonse panzere. Tikunena kuti aliyense agwire ntchito malingana ndi mmene anadziwira. Ineyo sindikuopa chifukwa ndikuyima pa chilungamo. Zangondidabwisa kunena kuti ngati simukuziwa, ndakuti sindimadandaula za ineyo, anthu ambiri simukuziwa, ndimangolirira mkati kuyang'ana za anthu osati za ine. Chimene akundichita ngati simukuziwa, ayamba kundizunza koopsa. Ngati simukuziwa, magalimoto amene ndimayenderawa, pasogolo pamakhala galimoto imene imapita patali kukaona kuti kodi kuli bwino kapena kuli bwanji. Monga vice president mmakhala asilikali mmene muja, ayilanda yonseyi, ayilanda. Mmene ayilandamo akukapereka kwa munthu amene si vice president. Zimenezo sindanene, ndikunena apapa chifukwa anthu ndikumakamba zimene zikundikhuza, zimene zikukhuza inuyo. Za ineyo ndimati Ambuye, ine ndimayenda chingerengere, ndimayendesa chingerengere kumathamanga nacho. Lero magalimoto onsewa alanda imodzi, ndinazo ntchito? Ndinazo ntchito? Olo natatenga onsewa ziyenda muwilibala, ndinazo ntchito? Ah, ah. Khalani chete ndiye mumve zimene akuchita, chifukwa ineyo zachibwana sindimafuna. Iyayi, ine zachibwana sindimafuna. Moyo wa munthu, moyo wa munthu ukapita watani kodi? Anthu akusauka. Ine ndikufuna kuti anthu akuba azimangidwa, anthu osagwira ntchito achosedwe, anthu amene ali m'mayiko akunja ali kunoko akumatibera athamangitsidwe azipita kwawo. Zinthu zambiri zikuvutika, mafuta, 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 mafuta. Nkhani yake sina kuba munthu. Tiye tikaguleni mafuta, mwini wake wogula mafuta ndi uyu, koma mupeza ena ndi ena apita kutiso komweko. Ndiye ukanena kuti abale kuchipinda ndi malowa ndekha, ndiye mpeza akubwera kwa atatu, sudabwa une kuwafusa akazanga, akazanga awa ndi ndani? Sufusa. Ndiye nkhani ndiona kuti pakali pano ayambaponso awa asilikali amakhala ndi mfuti. Mfuti izi ndi zachitetezo. Zimene zikuchitika, asilikali tabweresani mfuti zanu zokayi kunoko, alande mfuti. Tsono akalanda mfuti asilikali, asilikaliso akalanda mfuti afuna anditani? Afuna anditani? Ndiye akumanena kuti timbane, akunena kuti hey, amene iyi timpweteke, amene iyi ku Lilongwe asabwere. Ndati nditha kuyenda kuchokera pano pasi ukafika ku Lilongwe konko. Ine ndingaope kufa? Ndingaope kufa? Ndikafa ndizimva kupweteka? Ukafa umamva kupweteka? Mu Baibulo muli mawu, muzachita chibwana kufikira liti chibwana inu? Muliso mawu, kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, kenako chani? Chiweruzo. Dziko lino, dziko lino, dziko lino tikafuna kukonza, osamaopsezana iyayi, osamaopsezana. Olo akandipha, andidya, anditafuna. Ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamupweteka kuti ayi, mufuna mumuphe Michael Usi, walakwa chani? Mene akukambiranapo, iye wangolankhula anzakewo ndikuponya ka audio, mukhala woyamba kuimvera. Asatayike, anthu amvere. Chete, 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 chete. Ndakabwira, musalole zimenezo. Mwauzenso aphakamisawo nkhani imene asayilole, asalole nkhani zimenezo. Anyamata onse muuzane nkhani imene itu. Ine pa forum paja ndinayamba kuimva kandi 4 days sopano. Hey, Manganya asowe. Hey, Manganya must be disciplined. Hey, Manganya asokoneza, ulula zisisi, agwesa chipani. Chipani chake chitata gwesecho. Lekezani pompo, lekezani pompo. Hey, musalole. Lekezani pompo. Timbane, timbane, timbane. Kaingani, ndimbe nane mlandi, ndimbe nane chifukwa.